shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nvmchvng dvcìcèrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tāshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 20 ciq kèní 25 ciq høq tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Piter lv́mposhì nø cáyaq dørø̀m v́mpà v̄m dvgvp mí Yesu pvpúm svng dv̀mkùng námshì sórí, Vkàngpèá, nà svng ènv̄mv̄m pè nø kagǿ íe ma wa rø tnò pè Yesu shóngshì we koqcv́n pèí cv̀na tnà we svng yà ngòe. Piterí ang svng yv̀ng bǿà nìnø angí Yesu svng, Vkàngpèá, yapè nà kadø í long ma a lòe. Yesuí ang svng, ang svng nø ngà døngdang ni høq la v́l dvzv́r mvyǿngnøng gø nà pà shǿnrà vl ma, nà mv̀ng nø ngà mèpvng èzv̀n ra a lòe. Weyv́ng kèní koqcv́n we pè nø mvshì long wakà yalòng nø vnvm vchvngrì dvhø̀ø shvngá mì. Iwe Yesuí nø wepè svng ang nø mvshì long nø mv-a lò. Ang svng nø ngà døngdang ni høq la v́l dvzv́r mvyǿngnøng gø nà pà shǿnrà vl ma mv̀ng a lò we íe. Yadv́ng pv̀n dvpvt shvkse wáshì nø vrūò pè nø koqcv́n yapè ni íe. Ang shvkse kà nø døng we svng nøngmaqí sháìe. Yesuí wà yà ngà we dvgá dø mvme pv̀n v̄le. Iwe werì mvti mvni shvngbe la nàruò nìnø nàruò we kàrurì nø rvgaq yalòng taq gø damvcv́ng ni wvng dvdvmòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taq gvray yv́ng kèní mòngzø̀ròng laq tuq daq.